ntses na, cov no npab teg yuav ci noj thiab, ci noj haus noj ua laj nyoos laj siav na. Tsis tau tuag na. No cov mov na. No cov cub mov, cub mov npoj mov. Cub ob txwm na. Laj ntses na cov no na. No ces lawv saib ces lawv yeej nqa khaub ncaug qis qoos. Koj tus me ab ne, koj tus me ab na. Kuv txom mus, Hmoob tus mog. Koj pem nram qhov tiaj. Koj tus twb tuaj thiab. Koj tus nyob tim tsev tus ntawd Hmoob tus na. Kuv Hmoob tus lawm na. Koj tus nyob tim tsev lawm. Pom nais ib yam tab sis pom nais neeg tsis noj heev muaj pob txha. Lawv tsis yuav. Npaj npua na. Txiv Pov, Txiv Thoom, Txiv Kub, Txiv Kub tus tub Pheej nyob Thaj Vias, Nom Vaj, Tub Hu Hi, Paj Cai, Kab Yeeb, Txiv Yeej. Twb tag cov npe thiab ne, lej ho txawv. Koj li koj rau cov tim Meskas ua ntej os. Rau ua ntej tiag tab sis mas kuv tsis tau npuaj cov tid, kuv li peb cov tim no xwb twb yog 27 no, ces yog npuaj cov tid 18 peb yog, ces yuav tsum 37 no, ces koj li yog 35 xwb, twb tsis tau txog 35 thiab los. Kuv nkaus xwb, tos tshawb cov ob tug lej ntawm koj tso mas rau Txiv Kub tom qab. Nyeem kiag dua tshiab xwb mas. Qhov no khaws ntxig hnab tsho. Ces yog li qhov ces koj kuj muab yawg nram los saib thiab qhab twg twg ces koj kuj kaij rau xwb. Ntsiag no tsis khaab li thiab yog. Rov qab nyeem, nyeem. Kuv tsis tau rau, kuv tsis tau rau cov Hmoob Meskas twb 27 lawm. Ces yog npuaj 18 Hmoob Meskas ntxiv 37 os. Koj li es twb npuaj Hmoob Meskas tib si nyuam qhuav 35 xwb ne, 34 xwb ne. Puas yog? Koj qhaab cov tim Nplog no lawm. Tshuav cov lej xwb as. Los yog koj muab cov lej 20 sau ob tug na. Sau cov npe, cov npe kwv tij. Cov lej thwj los pom. Tus no, tus no yog Txiv Noob na, poj na. Txiv Noob na. Los yog cov npe Pab kwv tij na, hwj sub na. Thib ib txog tus thib 10 no ces yog cov nyob rau teb chaws Amelikas. 11 txog 37 no ces yog cov nyob rau Nplog teb no na. Thaij qeeb zog paib no muab noj tas li. Paib no yog hnav tsho liab no ntag yog noj ntau tshaj plaws. Noj tsis xav qav li. Ua cov hluas nkauj ces muab tais tom qhov muag ntsaig muag ces ntsaig luaj. Ces qhov ntxuaj tsis tau yoov. Ib pab tseem noj pem no thiab. Pab tom no los noj tom no thiab. Noj fawm toj siab na qhov no. Noj toj siab ces noj fawm ntxuag cov cawv no. Los ti. Koj muaj los? Koj muaj los? Tsis noj mov los? Peb noj nqaij. Kwv tij neej tsa kuj tuaj coob kawg thiab na. Kom no nti rau lub fwb na. No tab tom txheev qhua na, txheev qhua tab tom pib nce thauj na. Tej no koj saib tej no koj tsuas, tej no nej tsis saib tej no nej tsis tsuas mas. Tej no peb nkauj siab dawb tuaj poob txiv nraug siab zoo tuaj txog. Tej no nej saib tej no nej tsuas mas. Tsuas hais lus na. Tej no cov ncej kub cov ncej txos los, tej no tom ntej nej tsis ua zoo saib tom qab tsis ua zoo xyuas. Nej qab tawg vaj ces sawv qhov plawv, nej qab tawg loog sawv qhov pog. Tej no ces sub dub tuaj los puv vaj, tej no sub dub sawv los puv kev kiag. Tej no nkauj yuav tuag tes tub yuav tuag taw. Tej no tim zaj no sawv tawm tuaj tiag los mas. Tej no yaj ceeb tsis paub tab yaj ntug tsis paub lus. Tej no ces yaj ceeb tsis soj qab yaj ntug tsis soj lus. Cuaj hnub ces cuaj tug npau ntub, yim niaj cuaj tug npau suav. Tom ntej ces thiaj sawv tsoos thiab tom qab thiaj sawv tsoos tsis tiag lus. Tej no cov me nyuj cab cov nyuj koog. Tej no tom ntej ces peb txheeb nej me nyuj cab koog ntsia, tej no peb txheeb nej nyuj koog koog tseg. Tom ntej ces mloog peb thawj neeb khoob, tom qab mloog peb zoov tsis tsis. Qhia los mas, koom kiag tias, thawj kiag, kub kiag, cov me nyuj cab me ntsuj hlob rov ntsuj yau ntsuj niam rov ntsuj txiv, nej ntsuj tub rov ntsuj ntxhais tiag los. Tej no nej saib tej no nej xyuas los mas. Tej no nej qab tawg vaj ces sawv txaus los lawm ntev, qab tawg loog ces sawv txaus los lawm ntxov tiag los mas. Tej no cov me ncej dab rov ncej puag. Tej no tom ntej ces nej qhib rooj lug to, tom qab nej qhib rooj lug huv. Tej no ces sub thiaj nkaug nej tawg vaj, tej no sub thiaj poob nej qab tawg loog. Tej no tsis quaj tsis seev tiag cov me ncej cub rov ncej txos. Tej no nej tsis saib tiag lauj, tom ntej ces sawv ua nkaus tsuv, tom qab ces dai ua nkus zog. Tej no peb thawj neeb tuaj poob nceej npuam tuaj txog. Tej no ces luag ntiav dag, tej no yim niaj li ntiav zog. Tej no peb cwj neeb ces thiaj nroj tuaj poob, peb cwj yaig thiaj tawm tuaj txog mas. Tej no cov me ncej dab tsis ncia rau tom ub, tej no me ncej quas tsis seev rau tom ib mas. Tim zaj twg peb mam kho rau tej no, tim zaj twg peb mam kho tseg. Tej no tom ntej ces me nyuj cab nej txhob mus nrog luag twv pov. Tej no me nyuj kaus nej txhob mus mab nrog luag twv txiaj mas. Nej niam thiaj tawg paj nruab roob, ib xyoos muaj ib zaug nej tau tus pa yog. Nej txiv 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 tuaj nruab hav nej thiaj tau tus pa mas, ib xyoos muaj ib zaug mas. Cov me ncej dab rov ncej qhua, me txhiaj meej li pem xeeb, me txhiaj meej li los pov. Tej no ces nej pov tub, tej no yuav pov txiv mas. Tej no txhob tuam ntsa rau nraum rooj, tej no txhob qhib lus rau nraum pes mas. Tej lawv niag nkaus mas tau tso me ntag dab, nej lawv nkaus tiag tau tso tiag tus peb, tau tso tiag hau, tej lawv tso tsis tso, tso rau cov tsum rau, tso rau cov tsum rau, tej lawv tiag tus tsawg tiag.